nayurit agasat isunto iti mapasamak kastag kayarigan tilinabag ni ayan-ayat nga ginuliban nagkrus adalanta nakayawanak itimnas ni sanyata inkarikidi nga isuna ti inak idatag ngem anyanta na ang umet ni gasat nabatiak ngagluluwaken agmay sa sat man daydi nga aldaw ka adinteng nadarisay nga ayat inak inrugnoy ken ka inaklon mumet as pupudno karimet idi nga isuna ti agari di tapusum ngem anyan tadua kayo lagip anapait ket saanen nagsinan tinalaytay yun adalan awan makaarta daytoy ayan-ayatan sukat daydi nga naatap launay agyaman iti ayat dungom ken pamateg nga isut adigi ti binangon ta pamilya sat man daydi nga aldaw nga inkadinteng
asipupudnuken natarnaw Inaklon mo met asipupudnuken